tou bann manm onorab, tou bann envite e tou bann madanm isi prezan, mon swet zot tou labyenveni. Wi, mon bann ser ek frer ki'n rasanble, se dan sa lespri fraternite e lanmour ki nou anvi akey zot ozordi pour sa travay ki devan nou. Nou swe se ki nou voudre annan en lasosyasyon ki baze lo lakonprenezon, sipor pour kanmarad, rekonnet valer lezot e travay pour byennet nou parti, nou bann frer ek ser e konsekaman pour byennet nou pei. Okenn parti politik ki serye dan lemonn ozordi, i pou touzour rekonnet lafors son siporter madanm, e Sesel i pa en leksepsyon. Nou bann fiy, nou bann ser, nou bann manman, nou ki sa lafors dan nou fwaye, dan nou landrwa travay, dan nou kominote. Mon konvenki ki nou tou nou annan sa dezir profon pour et sa lafors pozitiv dan nou parti, dan nou kominote e par konsekan dan nou pei. Lemonn ti ganny kree pour zonm ek fanm pour coexist, egziste akote kanmarad e pour konplimant kanmarad dan tou laspe lavi. Nou pa'n zanmen ganny en monn parfe e nou pa'n ganny promet en tel monn. Tou zenerasyon ki swiv pou touzour annan son problenm, defi e travay ki i pou bezwen fer. Me selman i annan en lemonn e nou, nou annan en sel Sesel. Sa li menm i en lendikasyon ki zonm ek fanm pa devret pas zot letan dan en lavi ranpli avek tourman e sagrinasyon. Tout okontrer, nou pe devret kapab viv en bon lavi avek en sans dakonplisman. Nou ekspekte fer sa voyaz nou lavi tout an itilizan nou valer, nou bezwen, nou dezir e nou pasyon. Malerezman pour bokou nou, pandan parkour nou lavi, nou perdi direksyon avek sa bann valer akoz nou le et sa dimoun ki nou pa ete. E sa i fer ki nou sorti lo ray, perdi direksyon e nou tonbe. Ozordi, annou pa get bann defi akoz zot pou touzour la, me plito annou selebre nou menm, nou lafors, nou bote eksteryer e enteryer, nou sikse, e annou eksprim nou lespwar pour lavenir. Annou regard andan nou, nou menm, e vwar sa lafors partikilye, sa magic. Nou konman sa fanm serye e devoue ki nou kapab demontre. Sa ki mon pe dir, les mwan eksprim li en pti gin an Angle. That thing that makes you unique as a woman. I am talking about that extra thing that is good, that is strong, that special quality that adds spice to those around you. Sa aktivite ki pe prepar nou pour lansman nou lasosyasyon i koensid avek Lazournen Enternasyonal ki rekonnet valer bann madanm. E mwan ki enn sa madanm ki'n selebre en kantite Women's Day, mon voudre dir zot, annou les nou ganny enspire par dimoun ki pe toultan fer en diferans. Tou spesyalman sa bann dimoun ki menm pare pour pey en pri pour son prensip, plito ki flow with the tide, parey nou dir, e les bato marse. Bann ki'n konn mwan e mon parkour politik, zot a konpran byen ki mon pe esey dir. Nou pei in travers en letap renesans sosyal, e la nou pe esey travay ver rekonsilyasyon nasyonal. E mon konvenki ki tou nou, nou bann madanm, nou pou atrap sa bannyer e mars avek san retourn deryer. In plis ki tan pour nou dekouver e vwar bann loportinite olye bann defi. E annou vwar koman nou kapab aprann e batir olye vwar bann failures. Let us start living our real life and let the spiritual govern the material. Annou deside ansanm kot nou le ale e annou planifye koman nou pou arive. Ekout sa ki ou dir ou prop lekor e pran letan pour egzamin sa sitiasyon ki ou vwar ou ladan. Sa ki mon pe esey dir, se ki sa renouvelman sosyal i konmans avek sakenn de nou koman en endividi. Bann madanm dan nou sosyete i annan gran lafors dan li menm. E dan LDS nou annan diferan group madanm. E se pourkwa ki nou bezwen form en lasosyasyon avek bi pour adres bann bezwen, lentere e laspirasyon nou tou. Bi sa lasosyasyon se pour permet sa koneksyon pour nou bann madanm kapab rasanble e byensir siport l'un à l'autre kot i neseser, enspir e ed kanmarad, rod bann loportinite e solisyon kot i fodre. Nou voudre rod bann resours pour nou kapab reach out kot otan madanm ki posib atraver bann diferan aktivite edikasyonnel e rekreasyonnel, osi byen ki bann aktivite ki pou ankouraz lepanouisman e devlopman nou bann madanm e fer ki zot vin pli kouraze e determinen e pran bann responsabilite, sirtou kot i konsern devlopman politik e ekonomik nou pei. Bann defi sosyal ki nou sosyete pe fer fas avek i imans, e souvan se nou bann madanm ki trouv zot dan bann sitiasyon difisil pour sirmont sa bann defi. Nou pe mazin bann proze ki ti a kapab adres sa sitiasyon teenage pregnancy, par egzanp. Nou pe panse osi adres omwen en proze par lannen e annan bann aktivite ki a ede pour lev fon pour nou lasosyasyon e parti LDS li menm. Swivan sa levennman ozordi, pou annan eleksyon komite egzekitif lasosyasyon o nivo nasyonal dan bann mwan ki pe vini. Bann manm elekte pou formelman etabli sa lasosyasyon ek selekte en logo ki pou reflekte son vizyon. Mon oule formelman remersye tou dimoun ki'n montre lentere e soumet zot logo depi ki konpetisyon in lanse. Sa i en legzanp tipik ki demontre ki kantite talan i annan dan LDS. Avan sa, bann madanm o nivo distrik pou bezwen organiz zot pour swazir zot prop komite. Nou ekspekte zot apre pour organiz zot konvansyon pour kapab fer sa eleksyon komite nasyonal e aprouv nou konstitisyon. Nou pe mazinen ki tousala i a kapab ganny fer okour sa de trwa mwan ki devan nou. Bi nou rankont ozordi se pour senm sa lagrenn motivasyon, ankouraz zot e pour zot dir nou ki zot ti a oule sa lorganizasyon i reprezante pour zot e a zot tour ki zot ti a kapab fer pour asire ki en tel lorganizasyon i satisfer laspirasyon son bann manm. I annan en kantite loportinite devan nou pour travay dan nou distrik, pour ede soulaz lavi lezot. Me sa ki pli enportan, se ki nou pou bezwen fer en travay serye pour kapab prepar bann leaders pour demen, setadir bann leaders ki pou kapab anrisi devlopman politik, ekonomik nou pti pei Sesel. Mon salye zot tou isi prezan ki'n vin akonpanny nou dan sa vwayaz, e tou spesyalman sa bann madanm kouraze, determinen ki'n zwenn ansanm pour form sa komite par enterim, ki'n pas bokou letan pour diskite e prepar sa levennman ozordi. Zot travay pa fini la, akoz se zot ki pou bezwen organiz sa lot aktivite ki pou swiv pour eleksyon, aprouvasyon konstitisyon, etsetera. O non nou chairman e bann manm Council LDS, mon dir zot en gran mersi. Par zot travay e devouman, zot in deza enspir bokou lezot. Mon a termin avek en pti kotasyon Maya Angelou, sa gran ekriven e poet, santez, tou zafer li menm, ki'n kit nou en pe letan pase. E mon site, "I've learned that people will forget what you said. People will forget what you did. But people will never forget how you made them feel." Unquote. Alor, mon bann ser, annou kontinyen sa travay ki nou'n konmanse pour reach out anver lezot e fer en diferans dan lavi nou frer e ser e lavi nou fitir zenerasyon. Mon swet zot tou bon kouraz e sikse dan bann travay ki nou pe al antreprann. Mon dir zot mersi pour zot latansyon. Mersi.